Baengh orn nyei mienh muoz-doic, Iu-Mienh Fun Channel zorqv yietc taux zungv mienh muoz-doic. Hnamv daaih mienh muoz-doic mbuo baengh orn nyei, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih ziangh hoc duqv cuotv daaih juangc jienv gapv jienv hnyouv gapv jienv za'eix, juangc jienv naaiv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi naaiv mbuo hoqc taux Gong-Zoh Sou 17 zaang oc mienh muoz-doic aac. Meih mbuo mbenc ziangx mbuo Ging-Sou zuov jienv dangh mbuo m'nzaaih juangc jienv hoqc taux naaiv Gong-Zoh 17 zaang. Laengz zingh Tin-Hungh. Singx Lingh zoux mbuo cing-nzengc fin-saeng daaih jienv mbuo hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv mienh muoz-doic aac. Maiv zeiz haaix dauh njaaux haaix dauh, mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc. Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaiv oc mienh muoz-doic aac. Meih mbuo ginv longc zuqc deix mienh muoz-doic, yie yaac mv maaih cong-mengh. Mv baac Tin-Hungh bun duqv mbu'ziex, yie se duqv mbu'ziex. Yie yaac mau fih hnangv nyei mienh muoz-doic, yie oix zuqc qiemx hoqc qiemx hiuv, yie oix zuqc qiemx caux Ziouv gorngv waac. Yie yaac zuqc caux Ziouv jiu tong nyei, mv baac yie laengz zingh meih mbuo zuqc guangc jienv ziangh hoc lomh nzoih caux yie naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou mienh muoz-doic aac. Haaix joux doqc daaih maiv junh gorngv maiv jauh yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz. Tov mienh muoz-doic mbuo guangc zuiz tengx goiv zuqc oc mienh muoz-doic aac. Mienh muoz-doic maiv dungx la'kuqv zatv share, zatv like, zatv subscribe, zatv share camv nyei, share cuotv mingh bun hnangv yie gorngv wuov maiv zeiz caux yie zoux doic, fai meih mbuo zoux doic wuov deix yaac bun ninh haih duqv buatc oc. Mbuo share cuotv mingh bun ninh mbuo maaih deix maiv kungx mingh zoux gong fai maaih deix yaac maiv doqc nzaangc wuov deix bun ninh mbuo maaih ziangh hoc haih koi duqv nqoi daaih bun ninh mbuo haih haiz maaih buonc caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Bun haaix dauh haiz liuz daaih Ging-Sou aac, yaac bun daaih Ging-Sou haih orn duqv ninh hnyouv, haih zorqv duqv cuotv ninh you-nzauh, zorqv duqv cuotv ninh naanc zingh oc mienh muoz-doic aac. Singx Lingh zoux mbuo cing-nzengc fin-saeng daaih jienv mbuo hoqc, bun mbuo hoqc taux bieqc hnyouv taaix mienh muoz-doic. Laengz zingh Tin-Hungh. Jiex naaiv daaih mbuo lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc bieqc Ging-Sou mienh muoz-doic. Mbuo mbenc ziangx Ging-Sou fai hnangv naaic mbuo hoqc bieqc Ging-Sou, Gong-Zoh Sou 17 zaang muangx gaax Ging-Sou haaix nor njaaux mbuo oc. Jiex naaiv daaih mbuo muangx Ging-Sou mingh. Gong-Zoh Sou 17 zaang, domh nzaangc gorngv, Baulo yiem Te^saa^lo^ni^gaa Zingh. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou aac. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh 17 zaang da'yietv yiemc. Baulo caux Silaa jiex Aa^fi^mbo^li Mungv caux Aa^mbo^lo^ni Mungv daaih taux Te^saa^lo^ni^gaa Zingh. Yiem wuov maaih norm Yiutai Mienh nyei wuic dorngh. Gong-Zoh 17 zaang da'nyeic yiemc. Baulo hnangv yietc gau nor mingh wuov norm wuic dorngh. Ninh linh jienv buo norm dingh gong hnoi longc Ging-Sou caux mienh luonx leiz. Gong-Zoh 17 zaang da'faam yiemc. Baulo gorngv mengh Ging-Sou bun ninh mbuo hiuv dingc Giduc oix zuqc siouc kouv taux daic aengx nangh daaih. Baulo yaac gorngv, Dongh yie zunh mbuox meih mbuo naaiv dauh Yesu se dongh Giduc. Gong-Zoh 17 zaang da'feix yiemc. Maaih deix wuov deix mienh muangx liuz yaac sienx ziouc caux Baulo caux Silaa juangc jauv aengx maaih zaangc Tin-Hungh nyei janx-gikc camv, caux maaih mengh hoc nyei m'sieqv dorn camv nyei yaac gan ninh mbuo. Gong-Zoh 17 zaang da'5 yiemc. Mv baac Yiutai Mienh hanc Baulo mbuo. Ninh mbuo ziouc mingh wuov hei horngc lorz mengh dauh waaic, hnyouv maiv benx nyei mienh, gapv zunv doic zoux yietc guanh ceux yietc zingh mienh lunc nzengc. Ninh mbuo yaac borngz bieqc Yaa^sonx nyei biauv, oix zorqv Baulo caux Silaa dorh cuotv bun zuangx mienh. Gong-Zoh 17 zaang da'6 yiemc. Lorz gau Baulo mbuo maiv buatc. Ninh mbuo ziouc zorqv Yaa^sonx aengx caux i ziex laanh sienx Yesu nyei mienh tor mingh wuov norm zingh nyei gunv sic jien yaac heuc jien gorngv, Faatv lungh ndiev naaiv deix mienh ih zanc faanv taux naaiv daaih aqv. Gong-Zoh 17 zaang da'7 yiemc. Yaa^sonx yaac zipv ninh mbuo yiem ninh nyei biauv. Ninh mbuo yietc zungv yaac ngaengc jienv Si^saa Hungh nyei lingc. Ninh mbuo gorngv aengx maaih ganh dauh hungh, mbuox heuc Yesu. Gong-Zoh 17 zaang da'8 yiemc. Zuangx baeqc fingx caux gunv zingh nyei jien haiz naaiv deix waac, yietc zungv ziouc lunc nzengc. Gong-Zoh 17 zaang da'9 yiemc. Wuov deix jien aapv Yaa^sonx mbuo an jienv ndapc-orn nyaanh ziouc bungx ninh mbuo nzuonx. Domh nzaangc Baulo caux Silaa yiem Mbe^lo^aa Zingh zunh doz. Gong-Zoh 17 zaang da'10 yiemc. Dongh naaic hnoi hmuangx gorx-youz mbuo fungx Baulo caux Silaa cuotv jauv mingh Mbe^lo^aa Zingh. Taux wuov norm zingh, Baulo mbuo mingh Yiutai Mienh nyei wuic dorngh. Gong-Zoh 17 zaang 11 yiemc. Naaiv deix Yiutai Mienh gauh hnamv duqv tong wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa Mienh, weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc gaax Baulo nyei waac doix fai maiv doix. Gong-Zoh 17 zaang 12 yiemc. Maaih mienh camv nyei sienx Yesu. Maaih mengh hoc nyei janx-gikc m'sieqv dorn sienx camv, aengx maaih janx-gikc m'jangc dorn yaac sienx camv. Gong-Zoh 17 zaang 13 yiemc. Mv baac yiem Te^saa^lo^ni^gaa nyei Yiutai Mienh hiuv duqv Baulo yiem Mbe^lo^aa Zingh zunh doz, ninh mbuo aengx gan nqaang mingh coqv wuov norm zingh nyei mienh lunc nzengc. Gong-Zoh 17 zaang 14 yiemc. Sienx Yesu nyei mienh liemh zeih fungx Baulo mingh wuov koiv-hlen. Mv baac Silaa caux Ti^mo^tai corc yiem wuov. Mbe^lo^aa Zingh. Gong-Zoh 17 zaang 15 yiemc. Fungx Baulo wuov deix mienh fungx ninh mingh taux Aa^ten Zingh ziouc daaux nqaang nzuonx. Baulo jaa waac mbuox Silaa caux Ti^mo^tai gaanv daaih caux ninh gapv doic. Domh nzaangc Baulo yiem Aa^ten Zingh zunh doz naaiv domh nzaangc. Gong-Zoh 17 zaang 16 yiemc. Baulo yiem Aa^ten Zingh zuov Silaa caux Ti^mo^tai wuov zanc, buatc wuov norm zingh maaih miuc-fangx buangv nzengc, haiz hnyouv mun haic, nzauh haic. Gong-Zoh 17 zaang 17 yiemc. Ninh ziouc yiem wuov wuic dorngh caux Yiutai Mienh caux zaangc Tin-Hungh nyei Janx-Gikc luonx leiz. Ninh mbuo yaac hnoi-hnoi yiem domh zuangx zaamc caux mingh wuov nziaauc nyei mienh luonx leiz. Gong-Zoh 17 zaang 18 yiemc. Maaih guanh E^bi^ku^lien fin-saeng caux guanh Saa^ndo^ikc fin-saeng daaih caux Baulo bungx leiz. Maaih deix gorngv, Ei, naaiv laanh mienh la'guaih gorngv naaiv deix henh waac zoux haaix nyungc laeh? Aengx maaih deix gorngv, Haaix hnangv ninh dorh ganh fingx mienh nyei zienh daaih gorngv hnangv? Ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc Baulo zunh gorngv taux Yesu yaac gorngv ninh nangh daaih nyei kuv fienx. Gong-Zoh 17 zaang 19 yiemc. Ninh mbuo ziouc dorh Baulo mingh Aa^le^o^baa^gaatc, dongh wuov norm zingh nyei gunv sic wuic, gorngv mbuox ninh, Yie mbuo oix hiuv duqv meih gorngv naaiv deix siang-njaaux waac. Gong-Zoh 17 zaang 20 yiemc. Meih gorngv nyei sic maaih deix yie mbuo haiz ganh nyungc haic. Oix hiuv duqv eix leiz hnangv haaix nor. Gong-Zoh 17 zaang 21 yiemc. Ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc Aa^ten buonv zingh nyei mienh caux daaih yiem jienv wuov deix ganh fingx mienh maiv longc ninh mbuo nyei ziangh hoc zoux haaix nyungc. Kungx oix gorngv, oix muangx siang-leiz hnangv. Gong-Zoh 17 zaang 22 yiemc. Baulo ziouc yiem Aa^le^o^baa^gaatc nyei wuic mbu'ndongx souv jiez daaih gorngv, Aa^ten nyei zuangx mienh aac, ei yie buatc, meih mbuo yiem maanc sic se fioux zienh gengx singx nyei mienh. Gong-Zoh 17 zaang 23 yiemc. Yie mingh saau samx mangc meih mbuo zaangc nyei ga'naaiv, ziouc buatc norm ziec-dorngh ding jienv nzaangc gorngv, weic maiv hiuv duqv wuov dauh zienh nyei ziec-dorngh, dongh meih mbuo zaangc jienv mv baac maiv hiuv wuov dauh zienh. Yie ih zanc zunh mbuox meih mbuo. Gong-Zoh 17 zaang 24 yiemc. Tin-Hungh, dongh zeix baamh gen caux yiem baamh gen nyei maanc muotc wuov dauh, zoux lungh caux ndau nyei Ziouv. Ninh maiv yiem baamh mienh zoux daaih nyei dinc. Gong-Zoh 17 zaang 25 yiemc. Ninh yaac maiv longc baamh mienh nyei buoz fu-sux ninh hnangv ninh qiemx zuqc haaix nyungc nor, daaux nzuonx ninh ganh, bun mbuo maaih maengc, maaih qiex tauv, yaac ceix maanc muotc bun maanc mienh. Gong-Zoh 17 zaang 26 yiemc. Tin-Hungh longc yietc laanh mienh zoux buonv zeix cuotv maanc fingx bun yiem buangv lungh ndiev. Ninh jaa-ndaangc dingc ziangx ziangh hoc caux ninh mbuo yiem nyei gapv-jaaix. Gong-Zoh 17 zaang 27 yiemc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux weic bun baamh mienh lorz ninh, nziex haih lorz duqv zuqc ninh mv bei. Mv baac Tin-Hungh za'gengh leih mbuo dauh dauh maiv go. Gong-Zoh 17 zaang 28 yiemc. Maaih dauh mienh gorngv, Mbuo yiem ninh ziangh jienv haih nangh, haih mingh mingh daaih daaih, yaac hnangv maaih deix meih mbuo nyei mienh tiv fei gorngv, Mbuo yaac zoux ninh nyei naamh nyouz. Gong-Zoh 17 zaang 29 yiemc. Hnangv naaic mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo maiv horpc zuqc hnamv Tin-Hungh nyei fiem-fingx se hnangv za'eix longc. Maaih buoz-dauh nyei mienh longc jiem, longc nyaanh, fai longc la'bieiv zoux daaih nyei miuc-fangx. Gong-Zoh 17 zaang 30 yiemc. Zinh ndaangc mienh maiv hiuv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh maiv zorqv ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac ih zanc Tin-Hungh hatc yietc zungv lungh ndiev norm-norm dorngx nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Gong-Zoh 17 zaang 31 yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh dingc ziangx hnoi siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh yaac longc ninh ginv daaih nyei mienh baengh fim nyei siemv. Naaiv dauh mienh daic mingh mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih bun zuangx mienh hiuv dingc naaiv deix sic. Gong-Zoh 17 zaang 32 yiemc. Yietv haiz Baulo gorngv taux mienh daic aengx nangh daaih nyei sic. Maaih deix mienh jatv ninh, mv baac maaih deix gorngv, Yie mbuo aengx oix muangx meih gorngv nzunc naaiv deix sic. Gong-Zoh 17 zaang 33 yiemc. Baulo ziouc cuotv wuic mi'aqv. Gong-Zoh 17 zaang 34 yiemc. Maaih deix mienh gan Baulo mingh yaac sienx Yesu. Maaih dauh se Aa^le^o^baa^gaatc Gunv Sic Wuic nyei mienh, mbuox heuc Ndi^o^ni^se^atc. Aengx maaih dauh m'sieqv dorn mbuox heuc Ndaa^maa^litv, caux jienv camv laanh mienh sienx. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh sou 17 zaang mbuo doqc nzengc jiex mbuo naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux torqc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang, mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. A'hneiv haic mienh muoz-doic, laengz zingh haic Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih duqv juangc jienv hoqc nzengc naaiv Gong-Zoh 17 zaang da'nyeic norm ziangh hoc, da'nyeic hnoi mbuo aengx gapv jienv hnyouv gapv jienv za'eix juangc jienv hoqc bieqc Gong-Zoh da'betv zaang. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc hoqc taux haaix, bieqc hnyouv taux haaix, Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng, bun mbuo haih bieqc hnyouv. Laengz zingh a'hneiv haic ih hnoi mbuo duqv juangc jienv caux Tin-Hungh gorngv waac orqc, bun mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac jiex joux zaangh buangv mouz dauh mienh hnyouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn ceix cong-mengh bun mbuo yietc zungv dauh dauh. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic maiv dungx la'kuqv zatv share, zatv like, zatv subscribe oc. Share cuotv mingh bun dongh mienh muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev, mv zeiz caux mbuo zoux guanh fai caux haaix dauh zoux guanh fih hnangv, mbuo share cuotv bun mbuo maaih buonc duqv caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Bun haaix dauh haiz liuz naaiv Ging-Sou waac, Ziouv nyei waac, bieqc mingh haih orn duqv ninh hnyouv, haih tengx ninh mbuo zorqv duqv cuotv ninh youh nzauh, zorqv duqv cuotv ninh naanc zingh. Tin-Hungh caux mbuo yietc zungv dongh yiem, mienh muoz-doic. A'hneiv haic, yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic norm ziangh hoc. Ih norm hnoi naaiv nqa'haav laai naaiv, yie laengz zingh Tin-Hungh. Doqc sou nziex maaih doqc peux doqc dorngc, mienh muoz-doic, ginv longc zuqc deix oc, mienh muoz-doic aac. Hnangv yie gorngv wuov, mv zeiz gorngv mbuo baamh mienh naaiv mbuo mv haih njaaux baamh mienh lorqc. Singx Lingh nduqc dauh haih njaaux mbuo, mbuo maaih nduqc dauh fin-saeng, nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, mienh muoz-doic aac. Laengz zingh haic, ih hnamv daaih ih hnoi mbuo hoqc liuz, mbuo yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac oc, duqv caux Ziouv gorngv liuz waac bun mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx, dauh dauh zipv duqv Ziouv nyei baengh orn, dauh dauh zipv duqv Ziouv nyei njien-youh, bun mbuo haih maaih bungx nqoi nyei jauv, bun mbuo haih hnamv duqv tong, haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Nqa'haav laai naaiv, mienh muoz-doic, yie laengz zingh Tin-Hungh, yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic norm hnoi oc. Bun meih mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx oc. Laengz zingh Tin-Hungh.